Tervitus, olen Kaido Puust ja selles videos teeme esmase sissejuhatuse tarkvarasse Autodesk InfraWorks, mis võimaldab meil läbi viia ruumilist planeerimist. Ruumilise planeerimise käigus me sisuliselt võrdleme erinevaid eskiise, kavandeid ja võrdleme seda näiteks läbi erinevate mahtude. Seetõttu Autodesk InfraWorks on selleks vägagi sobiv tarkvara. Me saame selles alustada enda eskiisi loomist ja seejärel siit juba jätkata mõne põhiprojekti tarkvara või teenusega. Mõistagi võib kasutada ka alternatiivseid tarkvarasid, näiteks ka Bentlil on oma ruumilise planeerimise platvormid olemas. Selles videos ma näen, et Autodesk InfraWorks tarkvara ikoon on mul desktopi peal olemas, installeerimisest oli juttu varasemalt, aga olles tarkvara installeerinud, siis tüüpiliselt me leiame selle desktopi pealt või siis ka teostame otsingu programmide menüüst InfraWorks. Teen sellel topelklõpsu, et käivitada tarkvara. Juhul kui ma ei ole eelnevalt tarkvara käivitanud, siis Autodesk InfraWorks tarkvaras on vaja kasutada enda Autodeski kontot selleks, et tarkvara oleks võimalik täies funksionaalsuses kasutada. Seega lisan enda e-posti, seejärel klikin Next ja nüüd ka parooli. Nüüd juba sign in. Mulle pakutakse võimalust, kui ma ei ole enda konto juures aktiveerinud kaheastmelist kontrolli, siis pakutakse mul siin kohal seda võimalust. Hetkel ma hüppan sellest üle. Remind me later. Olles sisse loginud, näen ma InfraWorks nii-öelda desktopi. Ja sellel desktopil iga selline ruudukene tähendab ühte projekti. Kui ma ei ole varasemalt ühtegi projekti loonud, siis mõned näidisprojektid on mul ka olemas, millest saan alustada, et näha võib-olla siis sellist lõpptulemust. Kindlasti soovitan. Minu kasutajakontoga seotud tegevused on leitavad paremast ülanurgast. Siit saan muuhulgas ka välja logida, mis järel küsitakse minu käest uuesti Autodesk InfraWorks käivitamisel kasutajakontot. Kui ma seda ei tee ja sulgen lihtsalt InfraWorks tarkvara, siis sisse logimine jäetakse meelde. InfraWorks tarkvaras alustan ma enda projekti või mudeli loomist üldjuhul mingitest lähteandmetest. Ja need lähteandmed tüüpiliselt tulevad mõnest avatud andmebaasist. Samas, kui ma soovin alustada projekti nii-öelda tühjast vaatest, siis ma saan seda teha, klikkides nupul New. Hetkel ma seda ei tee, aga olles saanud nii-öelda tühja mudeli, on mul võimalik hakata sinna infot sisse importima erinevatest failidest või ka veebiteenustest. Kuna hetkel mina soovin alustada mõnest avatud andmestikust, mille alla kuuluvad ka maapinna mudel, sõiduteede võrgustik, esialgsed hooned, siis kasutan selleks Model Builder töövahendit. Teen sellel vasaku kliki. Mul on võimalik navigeerida endale meelepärasse asukohta, hoides all vasaku tiire nuppu ja lihtsalt seda kaarti lohistada. Saan vahetada selle kaardi kuvaga erineva visuaalse stiili vastu. Või suurendada pluss miinus. Kuid veelgi lihtsam on soovitud asukohta otsida asukoha järgi. Selleks on siin Search by Location ja panen näiteks ehitajate T5 ja siis Tallinn. Teen vasaku kliki, mis järel keskses vaates on see aadress ja seejärel selle ümber teatud suurusega ala. Ma näen seda teatud suurusega ala ka Area Selected, mis on siis hetkel ligikaudu 4 ruutkilomeetri. See lähteandmete mudel, mida ma Model Builder vahendusel saan luua, võib olla kuni 200 ruutkilomeetrit. Et anda ettekujutus, kui suur see ala on, võin ma lihtsalt välja zoomida ja enam vähem ma näen, et sisuliselt terve Tallinn võiks nagu selle ala sisse ära mahtuda. Kui ma peaksin kindlasti olema ettevaatlik, et sellise suurusega mudelit luua, sellepärast et mudelid on siis väga mahukad ja kui minu projekti ala või fookus on ikkagi väga kitsal punktil, siis ei ole mõtet võtta suuremat ala kui see projekti fookus ise. Seega klikin ma uuesti ehitada tee, mis järel suurendan enda vaate siis vastavale aadressile. Kui see on üks võimalus, kuidas ma enda lähteandmete mudelit saan luua, ehk siis luuakse mudel just nimelt selles vaates, mida ma hetkel siin kastis näen, piiritletakse see justkui sellise ristkülikuga ära, siis mudeli ala valimiseks on ka teisi võimalusi. Selleks on siin need nupukesed, näiteks Draw a Rectangle. See võimaldab mul lihtsalt hiire kursoriga valida see konkreetne ala, mille kohta lähteandmete mudelit soovin luua. Ikka jälle näen ma ka selle suurust. Saan hiljem seda ala siit ka kitsendada, suuremaks muuta
aga võin ka luua selle läbi polügooni. Klik sellel ja sellisel juhul saan tõmmata sellise just kui kummi perimeetri ümber. Topeltklõps, et kinnitada ala. On ka neljas variant, mida ma kasutan hetkel. Selleks on polügoon või see joon, mille ma ka hetkel siin joonistasin. See võib olla mul ette ära defineeritud. Näiteks kasutan mõnda GIS-i või CAD-i rakendust ja määratlen selle joone geograafilise asukoha läbi nüüd erinevate punktide, milleks võib olla selline keerukam polügoon, aga võib olla ka lihtne ristküli. Selle joone valimine kindlasti lihtsustab minu tööd tegemist siis, kui ma tean, et mul on andmed olemas just selle konkreetse ala kohta. Ja seetõttu ma fokusseerin ka enda andmetega just sellele kitsamale alale. Mitte midagi ka ei juhtu, kui ma kasutan ühte või teist varianti nendest esimestest või ka kolmandast, aga lihtsalt siis osa andmeid võib-olla on ära lõigatud mingist piirist. Seega klikin uuesti sellel neljandal nupul, kuvatakse dialog, open ja valin nüüd eelnevalt salvestatud joone, mille kohta, kuidas seda teha, leiab ka eraldi juhendi, kui selleks peaks olema soovi. Antud näites piisaks ka tegelikult lihtsa ristküliku valimisest. See perimeeter on siis salvestatud kui shapefile ja InfraWorks tarkvara jaoks on mul vaja valida nii shapefile kui ka põhjer jott lõpuga fail. Kui ma valiksin ühe, siis ma lihtsalt saaksin vea teate ja palutakse uuesti valida. Hoides kontraklahvi all valin need kaks ja klikin seejärel open ja näen, et siia alasse tekib nüüd üks ristküli, mis kaasab endas ka ehitatud D5 kui enam vähem sellist keskpunkti. Ja näen, et kogu ala suurus on circa 12 ruutkilomeetrit. Võib etteruttavalt öelda, et see ala jaguneb sisuliselt kolmeks reaks. Ehk siis meil moodustuvad siin neli nurgad, mille kohta näiteks maaametis on saadaval lidari andmed. Kui ma aga oleks valinud selle ala näiteks väiksema, suurema, siis lihtsalt need teised lisaandmed oleksid katkestatud. Ja sellest pole selles mõttes mitte midagi hullu. Nüüd pööran tähelepanu ka sellele, et lähteandmete mudeli koostamisel on sul võimalik valida, mis infot sa soovid sisse tuua. Kas soovid sisse tuua sõiduteid, hooneid, aluspilti, kõrgusmudelit. Mina soovitan kõik need sees hoida, sest hiljem on meil võimalik kõike ka välja vahetada. Seejärel annan enda mudelile nimetuse. Annen näiteks talde ja seejärel klikin Create Model. Mulle kuvatakse teavitus, et minu mudelit luuakse, ehk siis mis praegusel hetkel toimub on see, et Autodeski pilveteenuses korjatakse need andmed kokku ja seejärel teavitatakse mind ka e-kirja teel, et minu mudel on valmis alla laadimiseks. Aga selle dialoogi ma võin hetkel siin sulgeda, võin sulgeda ka Model Builder dialoogi ja võin lihtsalt oodata, kuniks nüüd minu töö lauale tekib üks lisa ruuduke. Siis ma tean, et mudel on allalaadimiseks valmis. Kui vastav ruudukene on minu töö lauale tekkinud, siis teen selle lihtsalt vasaku kliki ja nüüd toimub lähteandmete allalaadimine Autodeski veebiteenusest ja see läbi luuakse juba minu arvutisse sellest lokaalne koopia, mida ma saan hakata edasi arendama. Aga mul on ka võimalus, et see lokaalne koopia omakorda laadida üles pilveteenusesse, et see läbi pakkuda koostööd ja jagada enda mudelit ka teiste osalistega. Nii et sisuliselt läbi InfraWorks tarkvara on võimalik ka koostöötada. Kuid meie hetkel siin keskendume selle lokaalse mudeli arendamisele ja seda siis ruumilise planeerimise kontekstis. See esimene avamine võtabki just seetõttu rohkem aega, et andmeid laaditakse minu arvutisse ja nüüd ma näen juba enda Autodesk InfraWorks esialgset mudelit, lähteandmete mudelit koos Autodesk InfraWorks tervikliku kasutajaliidesega. Selle mudeli avamine esimest korda veel kord võib võtta veidi aega, sõltub see ka internetiühenduse kiirusest mõneti, aga just nende rasterandmete, ütleme siis, peale kleepimine. Kui see mudel on alla laaditud, siis kõige lihtsamad selle mudeli navigeerimise võtted on järgmised. Saan hiire rolli kasutada selleks, et mudelit suurendada, vähendada. Kui ma hoian all vasaku tiirenuppu, siis ma saan mudelit ümber mingi telje punkti pöörata. Ja kui ma hoian all hiire paremat nuppu, siis saan lihtsalt seda mudelit nihutada vasakule paremale, tahapoole ettepoole
ja läbi selliste lihtsate navigeerimisvõtete ma saan alati valida endale meelepärase vaatenurga. Nüüd veidi ka kasutajaliidesest, kuid enne kõike me tutvume töövahenditega ka järgnevate videote käigus. Sellest oli juttu, et kasutaja andmed on ligipääsetavad endiselt siit ülevalt paremast nupurivast. Lisaks sellele on mul võimalik siit valida ka Application Options. Teen vasaku kliki ja siin on ütleme siis tarkvara põhiseaded. Ja võibolla mõned olulisemad asjad võiksime siit kiirelt läbi vaadata. Näiteks Model Generation. Siin ma näen, kui palju ressursse on võimalik või lubatud minu arvutist konkreetselt InfraWorks tarkvaral kasutada. InfraWorks tarkvara on üles ehitatud viisil, et ta kasutab graafikkaardi ressursse vastavalt vajadusele. Näiteks kui ma olen mudelist piisavalt kaugel, siis ta võib olla kõiki tekstuure või materjale detaile ei kuva. Ja osaliselt saan ma seda siin ka konfigureerida. Ma seda küll hetkel ei tee, kuid teadkem, et see on olemas. Juhul kui arvuti ressursse jääb väheks või muutub aeglasemaks, siis tasub need üle käia. Näiteks hoone fassaadide detailsusaste on hetkel minul low. Seejärel 3D graphics. Siin hetkel vaikimisi on mul säte nii, et kuvamise detailsus on rohkem high poole, mis siis tähendab seda, et detailsust näidatakse rohkem, aga seda kindlasti siis ka suuremate ressursside arvelt, ehk siis eeldab paremat arvutit võimekust. Mul on võimalus siin lülitada välja mõningad lisasätted, mis kindlasti graafilist ressurssi rohkem tarbib, näiteks varjude esitamine või realistliku vee esitamine, animeeritud vee või peegelduste esitamine. Jällegi nendega tasub mängida siis, kui ma näen, et mudeliga töötamine on mõneti kohmakas, kuna ressursse jääb väheks. Data import on selles mõttes oluline, et sõltuvalt nüüd sellest, milliseid faile ma hakkan siia InfraWorksi hiljem sisse tooma, kasutatakse kas siis pilveteenusel baseeruvat konverteerimist või siis mõne olemasoleva ja installeeritud teise Autodesk tarkvara võimekust. Näiteks on mul installeeritud Navisworks tarkvara, mis võimaldab mul erinevate AutoCAD põhiste ja ka Revit failide konverteerimist teostada. Kui seda installeeritud ei oleks, siis toimuks failide konverteerimine veebiteenuses ja see võib mõnel juhul olla aeglasem. Kindlasti on vaja siis ka võrguühendust. Punkti pilvedest me räägime hiljem, aga siin on võimalik siis määrata, mis on selle kuvatava punkti suurus. Mõnel juhul, kui on hõredamad punkti pilved, siis võib suurendada lihtsalt punkti kuvasuurust. Aga seda, kui tihedalt näidatakse punkti pilve, kui on meil massiivsed punkti pilved, siis me saame seda detailsust vähendada, et see läbi jällegi ressurssi kasutust võib-olla paremini ära kasutada. Hetkel ma mingid muudatusi ei tee, lähen siit kanceliga välja. Põhitöövahendid on meil jagatud siin ribapaanidele Manage, Create, Analyze, Present, Share. Kes on kasutanud varasemad InfraWorks tarkvara, siis olid need töövahendid just kui siit ülevalt alla lahti rulluvad. See ribavariant selles mõttes oma töövahendite iseloomult on samaväärne, nad on lihtsalt siin ära jagatud, võib-olla natukese loogilisemalt kui eelnevalt, aga mõlemas versioonis variandis on nad endiselt olemas. Osad töövahendid on seega ka peidetud, näiteks modelal leian lisatöövahendid, ehk siis kui on selline kiire kõrv, nool, siis näen, et lisatöövahendid tulevad selle alt välja. Lisaks on InfraWorks tarkvaras kasutusel selline mõiste nagu proposal. No võib tõlkida seda kui ettepanek. Kui me alguses selle lähteandmete mudeli loome, siis selle ettepaneku või proposali nimeks on master. Ehk siis see on see kõige peamine tasand, mille peale ma hakkan nüüd ehitama üles erinevaid kavandeid, eskiise ja nii edasi. Seetõttu soovitus on, et alati kui me hakkame töötama nüüd lisaandmetega, on mõistlik kohe luua ka uus kavand või eskiis. Sellisel juhul me just kui loome samasse projekti mingisuguse teise variandi ja saame alati naasta ka eelmise variandi juurde. Nii me võime teha ka mitu erinevat alternatiivi eskiis lahendust ühe ja sama projekti sees ja seejärel hüpata ühe, teise ja kolmanda vahel. Seda ettepanekut või proposalit võib vaadata ka nii, et peale igat võib-olla suuremat tegevust me loome ühe uue kavandi või ettepaneku. Seega loon ka mina hetkel ühe uue kavandi ettepaneku, klikkides nupul Add ja panen võib-olla nimeks
maapind. Võin panna siia ette ka näiteks numbri, tühikut me ei saa kasutada, aga näiteks alakriips. Seejärel OK. Ja panen tähele, et nüüd siis ka siin muutub minu ettepanek proposal nii-öelda ingliskeeles ja saan hüpata ühe ja teise vahet. Ja muidugi saan siis ka kustutada neid, kui ma ühel hetkel ei peaks vajama ühte või teist. Aga tuleb siis tähele panna, et need andmed, mis on seotud ainult ühe kindla ettepanekuga, need siis ka kustutatakse. Samas lähtepunkt antud juhul, eelnevad järgnevad jäävad alles. InfroWorks tarkvara salvestab meie projektfaili infot või ka tegevusi automaatselt. Seega meil ei eksisteeri siin sellist save-nuppu. Kui ma klikin selle i tähe peal, siis ma sisuliselt lähen tagasi enda töölauale. Samas, kui ma nii teen, siis taustal on hetkel endiselt lahti minu eelnev projekt. Seda sisuliselt näen ka siit ülevalt riva pealt. Seega kui ma klikin nüüd uuesti selle sama projekti kaardi peal vasaku nupuga, siis momentaalselt naasen ma sinna, kus ma ennem olin. Kuna InfroWorks salvestab infot automaatselt, ma ei ole kordagi hetkel näidanud, kuhu kohta ta seda teeb, see on sisuliselt paika pantud seadetes. Klikkides siin Application Options peal, näen ma Cache Location for Cloud Models. Seega, ma olen hetkel kanseliga siit välja ja avan paraleelselt Explorer dialogi, võtan Documents, seejärel Autodesk InfroWorks Models, nüüd Autodesk 360 ja siis ma näen siin selliseid võibolla kohati veidred numbreid. Need numbrid antakse automaatselt, kui ma pilveteenusest saan kätte uue projekti. No kuupäeva järgi on ilmselt mul hea lihtne vaadata, millega ma viimati tööd olen teinud, aga kui ma klikin nüüd sellel vastaval numbriga kataloogil, teen topeltklõpsu, siis ma näen siin juba ka seda sama projektifaili nime, mis siis ka InfroWorksis on antud. TalTech Digital Start on siis ka siin. Ja InfroWorks tarkvaras moodustab siis kogu see sisu nüüd siin ühe projekti. Üldjuhul me sellesse kataloogi kunagi niivisi käsitsi läbi File Exploreri ei lähe, sest siia salvestatakse informatsioon, erinevad lingid, andmeallikad, kindlat loogikat järgides. Ja kui me hakkame siin midagi ümber nimetama või kustutama või lisama, siis võib juhtuda, et meie projekt InfroWorksis läheb katki. Seega kui ma peaks tahtma näiteks kogu InfroWorks mudelit avada mõnes teises arvutis ja ma ei tee seda läbi pilveteenuse, siis on võimalik sisuliselt kogu see sisu mul siit kopeerida võrgukettele, mälupulgale ja seejärel InfroWorks tarkvaras kasutada juba Open-nuppu, et siis see teisest asukohast toodud mudel avada juba enda arvutis. Järgnevalt vaatame juba, mida see lähteandmete mudel meil sisaldab, mis annab meile ka sellise esmase tõuke, et mis infot peaksime hakkama võibolla välja vahetama, mis infot korrigeerima.